Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe Abi na peue lôn keuneuk tanyong bacut bak Abi. Ya, gét, gét. Di na kamoe deungoe-deungoe Abi nyoe tanggai 5, tanggai 5 nyoe Abi. Ya. Singoh Abi. Nyoe na diadakan, na dipeuduek konser di Blang Padang Abi. Nyoe meunurot pandangan Abi kiban Abi? Konser. Nyang maksud deungon konser peue atra? Konser dipeuduek panggong Abi, lheueh dipeugöt panggong, dimeulagu-meulagu, dimeukhém-khém sinan Abi. Ya, bang. Na pakai musik-musik? Pakai musik Abi. Oh, meunan. Ya, Abi. Jadi lôn jaweueb, nyoe lagèe nyang peurtanyaan. Jadi bak beungoh nyoe ka trok bak ulôn, peue kheun, sidroe tokoh ureueng Laweueng di Adanyang, konser di Banda Aceh, jak meulagu-lagu, jak meudansa-dansa meunan. Ya. Di ateueh panggong di Blang Padang meunan. Ya, ya. Pakriban huköm ulèe. Ya, meunan. Nyan nyang huköm bak lôn, nyang peurtama lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in, amma ba'du. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Aziz ya Hakim, ya Karim ya Arhamar Rahimin. Jadi, meunyoe nyang huköm bak lôn, meunyoe lagèe nyang sifat, berarti hareuem, hanjeuet. Gohlom lam nanggroe Aceh, Aceh nyoe seuramoe Meukah maruah. Banyak dipandang segi haram. Ya. Nah, meunan. Hanjeuet peuduek nyan. Cuman, man nyoe jeuet teuntèe soe peuduek man? Masyarakat. Pemerintah lagi. Mau pemerintah, hana mungkin geupeuduek. Karena Aceh nyoe nanggroe otonomi khusus yang sangat membidangi masalah syariat. Jadi hanjeuet pemerintah hana geujunjung huköm, kecuali hana lé otonomi khusus di Aceh ka dikorban otonomi khusus. Cuma nyang masalah cegah, mencegah dalam hal nyan kali pertama yang berhak na kheueh Dewan Terhormat, nyang ban lembaga wali nanggroe, MAA nyan nyang hak cegah nyan. Peugah lé ureueng nyan. Nyang meunan bèk na lam Aceh seuramoe Meukah. Peulom tanyoe baleueh meuninggai ulama besar. Jadi beuna merasa sedih. Ya. Bèk dan poya-poya inan. Nyoe masalah. Nyoe keuh jih, iza usidal amri ila ghairi ahli. Nyan ban fantazir sa'ah. Meunyoe urusan jimat dikheun ahlinya. Maka jeuet, meunyoe meunurot lôn, selaku pimpinan tertinggi Peureté Gabdat, nyan hanjeuet dalam nanggroe nyang berlandasan syariah. Hanjeuet. Manang daerah-daerah laén, ho. Nyoe masalah jih. Oh, tapaksa keuheundak, berarti talawan huköm. Meunyoe talawan huköm, Allah akan geucampur tangan lam masalah nyoe. Nyang ban jeuet lagèe tsunami baroesa nyoe masalah jih. Sabab Allah Taala nyoe hana geujak khianat tanyoe, keucuali geutanyoe keudroe tajak peugöt zalim. Nyang ban peulom nyang droen peugah bunoe nyang peuduek, nyang peuduek pemerintah. Peue na, na meunan ma pemerintah geujak peuduek-peuduek geujak lawan huköm. Nyoe masalah. Dan di Aceh na Dinas Syariat Islam, na MPU, nyoe masalah. Apalagi dewan, banyak dewan ureuëng peujuangan nyang jameun watée tamé peujuang tapeudong daulat Allah. Padahai lam peujuangan nyoe peue nyang jeuet tapeubuet? Meunurot keuteuntuan-keuteuntuan peujuangan, peubuet. Nyan ban masalah jih. Peue nyang jeuet tapeubuet deungon keuadaan nyang meunoe? Lagée syariat Islam ka geubri lam nanggroe tanyoe ka jeuet tapeubuet, peubuet. Nyan ban. Jadi, meunurot lôn, nyoe sesuatu nyang menghilangkan citra keacehan. Nyang anehnya, ureuëng pih geujak. GAM inong, inong GAM jak ramé-ramé, meusunoe-sunoe. Peuhanco nanggroe nyoe masalah. Meusunoe-sunoe peuhanco. Ya, watée ka hanco ka salah teungku, pane nyang meunan. Nyoe masalah jih. Nyang meunan. Nyoe ulama nyang duek lam dayah. Nyoe. Nyan meudoa mantong. Bék tapaksa, bék takheun keu gobnyan. Nyang hak cegat, tugur, bri bimbingan. Nyan nyang peurtama lembaga wali nanggroe. Nyang keudua NAA, MAA. Nyang keulhée Dinas Syariat Islam. Nyan MPU dan laén-laén. Nyang masalah. Man lôn hana muphom, sabab sibuk peumikiran lôn teungoh lôn curahkan keupada peureuté gab that, hana teuingat keu nyan. Nah, hana teuingat. Jadi meunan. Maka nyang lôn marit nyoe berdasarkan hukum, dari karena Aceh nyoe seuramoe Meukah, dari karena Aceh nyoe na hak otonomi khusus, apalagi nyang leubeh khusus tentang syariat Islam, maka bahu-membahu untuk tajaga nanggroe nyoe. Nanggroe nyoe lagée lampôh, tajaga beudeuh mangat le bak ie muboh. Nyang teunoh-teunoh peureulée lampôh, nyoe hanco lampôh, takoh kawat pageue, tabong leumo dalam, hana tatem jaga. Nyoe masalah. Berarti lôn ulang sigoe treuk, nyang ban pribadi lôn meunyoe mengganggu aturan otonomi khusus nyoe bék geupeubuet. Soe nyang peubuet, ma lôn hana lôn soe, soe peubuet sebenarnya. Meunyoe pemerintah ka hana mungkin geulawan hukum, nyang ban hana mungkin. Oh, polisi peubuet, hana mungkin. Nyang menyelamatkan hukum, hana mungkin. Nyang mungkin panitia-panitia nyang laén, nyang keu ureuëng Aceh kadang. Nyang ban, berarti nyang jeuet lôn marit uroe nyoe, tulông bahu-membahu supaya bék teujadi lé hal-hal nyang hana tagalak. Nyang ban, sabab Aceh nyoe nyang meusén-meusén minyeuk solar, watée beurangkat, watée ka tutong, hana pat dong lé. Susah untuk tapeudong. Nyang meunan watée ka seu-uem jih. Susah. Nyang meunan. Karena Aceh nyoe bék mutlak takalon bak rakyat Aceh, bék bak ureuëng Aceh. Jih na keukuatan nyang laén lam nanggroe nyoe. Nyoe na, mah na kheun seuramoe Meukah. Mungkin-mungkin teulibat Allah, teulibat malaikatullah, teulibat wali Allah, teulibat pada jin-jin Islam bak geupeuseulamat nanggroe nyoe. Nyang meunan. Jadi, treuk ka keunong bala ngon kutok. Nyang sayang kan ureuëng hana masalah sapeue. Habéh hanco nanggroe. Nyoe masalah jih. Hai nyoe keuh nibak ulôn, mudah-mudahan bahu-membahu, dengan cara bersama-sama bak tapeudong syariat Allah lam nanggroe nyoe. Meunyoe hana tabergerak daripada droe keudroe, ureuëng laén cit hana galak jih. Na jeuet bancu teupeue Aceh. Nyang meunan punya keutuahan nyang sangat besar. Sehingga na julukan Aceh nyoe modal keumeurdekaan RI. Nyoe masalah jih. Jadi, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Peue na lom? Nyan mantong, Abi, jangan. Kaget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.